Merhabalar. Bugün tane tane ve rengi oldukça parlak pirinç pilavı nasıl yapılır? Tarifimi tüm detaylarıyla birlikte sizlerle paylaşacağım. Tarifimin yapılışına geçiyorum. Tarifim için 2 su bardağı pirinç kullanıyorum. Pirincimi güzelce yıkadıktan sonra üzerine geçecek kadar su koyuyorum. Pilavımın renginin daha parlak olması için içine 5-6 damla da limon suyu damlatıp 10 dakika beklemeye bırakıyorum. 10 dakikanın sonrasında pirincimi süzerek pilavımı hazırlamaya başlıyorum. Yaklaşık 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağı tencereme koyuyorum. Yağ ısındıktan sonra içine yarım çay bardağı arpa şehriye koyarak karıştıra karıştıra kavurmaya başlıyorum. Şehriyenin rengi pembeleşinceye kadar karıştırarak kavurmaya devam edelim. Bu arada şehriyelerin kavrulurken yanmaması için ocağımızın altını kısıkta tutalım. Ben bu pilav tarifimi arpa şehriye kullanarak hazırlıyorum. Dilerseniz aynı tarifi tel şehriye kullanarak da hazırlayabilirsiniz. İstediğim renge gelene kadar kavurduktan sonra pirincimi atarak kavurmaya devam ediyorum. 3-4 dakika daha kavurduktan sonra pirincimi ölçtüğüm bardak ölçüsüyle 2 su bardağı tavuk suyu koyuyorum. Sonra içine 2 su bardağı da sıcak su koyuyorum. Lezzet vermesi için pilavımın içine 1 tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyerek şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıyorum ve pilavımı pişmeye bırakıyorum. Pilavımızı pişirirken ilk olarak yüksek ateşte pişirelim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kısarak tamamen suyunu çekene kadar kısık ateşte pişmesini sağlayalım. Tamamen suyunu çekene kadar pişirdikten sonra üzerine bir havlu peçete kapatıyorum. Bir 10 dakika bu şekilde pilavımı demlenmeye bırakıyorum. Pilavımı demlendikten sonra şöyle sizlere yakından göstermek istedim. Pilavımın rengi parlak ve tane tane oldu. Tavuk suyu da ayrı bir lezzet verdi. Şimdi sizlere şöyle servis yaparak daha yakından göstermek istiyorum. Tarifimi beğendiyseniz, kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka tariflerde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın, sevgiyle kalın.